Tervist, minu nimi Ivar Leiten ja tänases videos, kuidas ma tean, et mul on ensüümi puudulikkus? No kõige üldlevinimad kõhumured näitavadki seda, et gaasid, puhitused, raskus tunne peale söömist, et keha ei suuda piisavalt seede ensüüme toota. Teine hästi siukene üldlevinud on väsimustunne peale söömist ja kuna seedimine nõuab energiat, siis seedensüümide tootmisel keha kasutabki sinu energiat, et toota lisa seedensüüme. Sest me ei ole ka kunagi näinud seda, et kui me sööme näiteks salatit, kus on ensüümid kõik sees olemas, et siis me oleks väsinud peale salati söömist. Aga jah, just keerulisemate toitude puhul ja võibolla suuremate kogustega, siis tekib ka siuke raskustunne peale söömist. Samamoodi ka ülekaaluprobleemid viitavad seedensüümide puudulikkusele. Ja toitainete omastamine, alakaal. Et siin on nagu näiteid elust enesest, kus inimesed hakkavad välispidiselt seedensüüme lisaks võtma ja on just soov kaalu juurde saada. Ja huvitav on see, et söövad vähem kui ennem ja kaal ilusasti tõuseb. Et siin ongi see hästi oluline, et mida me toidus siis tegelikult kätte saame või mida keha suudab omastada. Et sa võid süüa kõige paremaid mahetooteid, värsked, peenelt korjatud, aga kui ei ole piisavalt seedensüüme, siis keha ei saa lihtsalt mitte midagi toidust kätte. No ja võibolla siuke enim probleem, teatud probleem ongi need laktoosi, kaseiini ja gluteeni tundlikkused, kuid väga vähesed teavad seda, et see on tegelikult mingi konkreetse spetsiifilise seedensüümi puudulikus, ehk siis keha ei suuda näiteks toota teatud seedensüümi. Ja kui me räägime piimatoodetest, siis laktoos näiteks piimasuhkur, siis keha ei suuda laktaasi piisavalt toota. Või siis kaseiini puhul, et proteaasi, mis siis lagundab valke. Ja gluteeni puhul siis seda ensüümi nimetatakse TPPV4-aks. Nii et toidutundlikkus siis näitabki tegelikult see, et keha ei suuda teatud spetsiifilist seedensüümi toota. Ja seda annabki lahendada tegelikult spetsiaalsete seedensüümide toodetega. Ja muidugi, eks me kõik seda nalja teame, et ära sinna WC-sse mine, et seal on karu maha lastud, kuid kui välja heide või kõhugaasil on ebameeldiv lõhn, siis see tegelikult viitab sellele, et toit on roiskuma läinud. Ja kui toit on roiskuma läinud, on täpselt see sama asi, et ta ei ole korralikult ära seedinud, nii et jälle see viitab seedensüümi puudulikkusele. Kui me kogu aeg tarvitame pidevalt, kas siis poolfabrikaid toote, fabrikaat toite, ensüümivajaseid toite, siis see tegelikult pigem, kuidas öelda, kasutamisega viibki meid, kunnab meie, kuidas öelda, seedesüsteemi üle ja see viibki tegelikult ensüümi puudulikkusele. Lisaks soovitan vaadata veel elutähtsad ensüümid, kus käiakse hästi põhjalikult siis läbi, missugused ensüümid on toiduensüümid, metaboolsed ensüümid, seedensüümid, kuidas nad kõik omavahel seotud on, kuidas nad meie immuunsust reguleerivad ja nii edasi. Et hästi selline huvitav loeng. Ja teine pikem loeng on siis kaaluteemaline juba, kus siis avaldame kõige lihtsama kaalulangetamise valemi, mis sobib kõigile ja jälle hästi põhjalikult, kuidas need ensüümid ja seedensüümid kõik siis selle kaalulangetamisele nii-öelda kaasa aitavad ja kuidas nad seal, mis rolli nad mängivad. Ja lisaks, kes ei ole veel lugenud ensüümi raamatut, see on esimene eestikeelne põhjalik raamat ensüümidest, kus käib kõik ajaloo, kõik kuidas meil immuunsus oma vahel seotud on ensüümidega nii edasi, siis kindlasti soovitan seda endale hankida. Ja vaadake siis meie teisi videosarjadest ensüümide ABC, meie kas siis FB või YouTube kanalis. Suur tänud!